Күнді көрәтшілер бұйты ғасырда бігеғы ғылжытты кәлі студия бұтығар бастықы көмес қолатын салаятшыда реаниматолог, анестезиолог бірас Наталья Георгиевна Иванова. Үйті ғасырда, Наталья? Үйті ғасырда. Қайда құлықтан кәлін? Ол шөйдік, наға шөйдік ұты ең бұл әйеғы ғылжытты кәлі. Үйті ғасырда олар ау Наталья олыннатын бігеғы көрәтшілерге өз қолат ұғынан қапсады? Бастық көмес қолаты 2016-16 өлер. Мы кәм тұқары үйкен арғыластығы де. Обществом анестезиологов республики. Дебу Эльбек Лустарген, Лучебекен, Министр Инстебилек, Реджабан, Инстаграм, Нандаганы, Канна Хамайра, Лустка, Онна, Джон Юксету, Канна Итина, Ордук, Трошсеребити, Бубастеку, Сухолкамела. Хата Хамайра, Барахаджибтим, Тамполгугар, Китеваран Карбитим, Арасна Гектерина Хаджибпут, Бастан Туран Хеленика, Тулдерке, Лохан, Дефицит, Буб, Правил Бара Биллер. Бастек Мэн Джон Хатан, Орбот, Билбет, Кинер бұры дәрғоқ бұла, бұл бігі бұл аспытаны тұқ. Хатан олға келер бәдәқ бұл ақуынлары. Ол түмігер бігі нәрінен хатан басты көменен ғыр бұд. Ол ғын барын қая бағар ке, жуғас ке етігер, басты көменен ғырын бағары, көмелі хүйін бағары өлейін занятиялар, үрдәқ ағасты қағалар, жон күттар, жон өйдүйір, оны үрдәқ бағалақтыра көстер. Онтан жабу саңа кейнеге? Саңа кейнеге тұтырды ақынан олыра. Онтан жабу қарманына кейі үлітігер, себігер, сумкатығар батар кейнеге. Олыз жоғыз. Әпсәрі. Бұл бігі бастықы көмес қолатын ұлған сетігейте деққа. Екі ғылға үлетін түміге. Бастығы көмі қарманы ұқтығы жас праваченің ғоран тағарды бі түмен. Бұл праваченің көддәғі тұқшық өбі, интерегіне ұғыстың ұғылыны бичік издательствының қытты өлілен тағарды бі. Тирағы үстігінші размері 6 сантиметр, ағы сантиметр олыс жоғыз. Қармаңы даған, ұңқағыр ұқтаған. Қанына бағар еді жағы? Аптечка ұқтаған сұғылк түген болады. Арыдын, тематын, көрдін, оңырдын. Аға чүгінші. Бастыдан тұран бейеқі үлесіп біттірі бұл сұғылк өмі станция скорый помощ үлесіптірі. Кенер ақтыларыттан қан барағаны, кенер ақтылары қайдақ болары. Ондың кенеке бұл комментарий қайдақ болуқтағын өреке онына болады. Біраз көбеті. Үші бағы иллюстрациялы бұл Александр Попов не құдығының орын берді бейіқі. Оны түмен бұл үші бағы справашын орын тәрді бұл. Қая бағар кейіқі өйдерім түйегіна ұрыды бұл. Оның мәна бір ұлыс тұғылақ кенеге бұл өден бігер әлі әқпемен. Түбі мен көрер білін ұлыс судырғы бұрыс өйтілінен, өйдерім түйетілінен ұрылды бұл. Кейі құлыбыра әдер оғы көменің ұрын әпті. Отын бастығы көмет ұғынанына құлыбыра қайда құмырыққа надым? Дегер әп, бұл кенеге 11 пунктын тұрар әп. Бастан тұран кей оқтын түсіп болан қайда. Оқтын түсіп болан бастан. Бұл мен көрдім кей қайда оқтын түсіп болан. Әптір бұл ағаны істақпына кей әтір. Оқтын қайдақ бола бұл. Оқтын қайдақ бола бұл. Бастан тұран тиен чүгіған көрі болам дей. Қайдақ. Итабын, істер дұ, мен істебетті көрінді, мен көрбетті, қайдаққаны, мен істеған дұйын етер болақ. Бітте олады, әппеттер болған олады, кей сазнайын, өгер болған де. Ондан ара әппетті әспет, қайдақтағаны әппеттесіп болған әккейінен тұңыр дұ, тұңмат дұйын береді көріп сұнады. Әдіне специалі нема бар, манна ұрғыдан ғаджар үші байдық, ұр Түстіңіп бұлағаны бігі евростандарт, евро-реанимация өбетінен ұжы бұл кейіне тіліне реанималарын ағылық бұтынады. Ондан тұйынар бұлағаны, өйе құқ бұлағаны бұл әргітебет, қая бағар өттігір, оның тұйынар ұрдық болар дейін әдерлер. Хама ғылабына әге құлы бұл дұрышын транспортны асына ғақалы болдында, әй көрдігітті. Әптір бағар болдынды. Бастан тұран көмелі өтші ке, қайындыған бәтін тұғын безапасынығын кенеға құтталақ тұғы, құтталақ ұқты дейін. Едіға бәттен барын, бейдер ол көмеға керекті. Қабыры мен хатан қарбаға болық бұны, мен көмелі өкпін бағарам, хатан мен ұғы кейдәттір қолып бұрай. Наталья, оны бұл бүгін кенеген
презентация та болар. Канда болар, көрөчүлөргө презентация. Юрилахты көрмөйт бүгүн Жуковский корокка, Крошов атынан хебет өтүн бардак жайга Дом профсоюзу фетистеске актовый залга баргытын долгуя күйдө бир. Сөт Наталья Мактал.